haste ni kok borok actress Susmita Riang ni nokhongo tabung ni tong jorao belaikheno nokhong jeng jalok kalaijak nokhong birman manjak o bisini lai thangnai jon talono boma borok no yakari kalangkha hayung no yakari thangjakha tabuk teisa bufayung kusu kormojoy riang mungoi sakhamya thongorok kalaijak koktomani bisingte jeng saimankha lai thangnai bisini osamatani sakang bufayung kusu lahar pati mungo dadak sidak auto malkhung mai thutai jagoi bini sakmang terakha sak dokumankha yagara galani yakong yasa ferai kalangjak kahinai jeng koktomani bisingte saimankha yagulo bono sak nainok roko talangai bithi borai jariwoi nogo kaham korona kifili talangmani phiaba lokorok nasigi naidi bisalai mani yagulo phano bufayung kusuni yakung takphan hamjayakho yakung sogoi kalanya nai tongjakha bobai sajagai tongkha tabuk sak nainok roko talangkha hangke bini yakung sajoi rohojaknai tanchoi rohojaknai hinai sak nainok roko talangai naimani bo operation khalanya nangnai hinai sajakha tabuk bufayung kusuno nokhungo belai kheno birman nangjak kok borok actress Susmita Riang ni nokhungo lai thangnai jon talobo boma sak khamya jibi sak nainogo klaijak tongphuro bo kiri lachiwoi bonthane chubachu sannambo jongphano nokjagoi sandragya kiri mani bagui lachi mani bagui boitamo wansungno tamo hinno haini bagui bo sandragleya bomano bo kathang kifili talang manliya nokhongo lachi kiri chukleya sak bai thang nokjagoi phano lokorong thane kisa misa chubachu de manno hinai boni noktoi boni setei bo chubachu sanjakha khoksa khongnai mankha angke chubajabadi hinai bo sak bai thang nokjagoi lokorong thane chubachu sanjakha bofayung kosu kormojoy riang bibi Susmita Riang bai tongwino agolini boys bojong school pori tongmani class 9 no sak dera mani yagulo bo rungnogo bo thangai manleya tabo kamio thangai sak hamya thongro kalaijak bofa somboram riang chikon mikon chebo khlaipano bino sebungne rangbai nokhono naikol manjaya bhingno bo kathang kifili talang manjaliya jibi sak nai nokni tini bo sajo kokra Susmita Riang kok borok actress bo tini lokorongni bwskango nokjagoi chubachu sanna nangjakha tini bufayung kusuno phano kaham kwrung sak nainok roko talangai hamriude talang mano hinai bo lokorong thane chubachu sanjakha lokorok norok bo kisamisa chubana muchung kangke chubajabadi khoksa khongnai je mantui manyatei nang manya hangke ta chubadi mankhe chubadi hinai bo koijakha bo lokorong thane chubachu sanjakha nini chuba mongon nini maya nang thaneo bufayung kusu kormojoy riang tisa kaham kwrung hamai basa thun tibra samaya ganang rok norok chobana muchungoi tonga hangke kisa misa chobade hinai chini daily kokto news channel ni bakhaktebo chungnono koijawo chungnorok ni thani chobachu sanjawo chobana muchungnai lokorok norok kisa misa chobadi oro joto bank account number rijak tongo bank detail joto ni rijak tongo norok mankha hangke chobadi tei mobile number bo rijak ol norok call khlaipano sunghodi eba thangaipano malaijadi norok chobana muchungka hangke borokni kami hingkha ambasa uponokor tolai hangkodi Phaidi lokorok jeng dadak sidak actress Susmita Riang ni khoktebo botam hini chubachu sanka jeng dadak sidak bini khokte khanai naleyana Kholum khaja tana tini noroni biskango ang phainok jamani karon hingke ani family kisa problem kotorma choli tongmani bagai ang noroni biskango phai manok jak phaikya ke ani monai ni tabo operation khaina nangnai hingke tai norok ni kisa misa chubachu nanggo je norok riman sak kisa chubachu riman khe janai hingke tai ani bo thanai masono ani mabu thimani hingke bini phurok bo kosto mosto kheno jeng asini rang tongma baino bini phuro operation khaya nangkhe khaika hingke amol the sakango bo kabangma nukhongo bin bagai bo puja tuja ro khaika hingke osaibo phonokha to hamli manliya ketai bo agerok bo bini sori bari to bari phana hamui thango hingke tabo hingke teisa sori bari manji bini sori no ko sori hamyang mani asuk laito yata bini hingke tongte baise belai laito goise bo hospital kalai kha ambasani se khulai tolangkha khulai hospital ni koidin jan ma tongkha তারপরে আরো তলাঙ্গ তিসা অসাই তলাং না হনে অসাই না আরো খুমুলঙ্গ তলাংখা কা আরো তিসা থাংখা খুমুলং হসপিটাল হরনি বিসিঙ্গ আরো নি তলাঙ্গ তিসা জিবি হসপিটাল তুফুরসে ডক্টর বাই সালাইকা হিংকে আসক তামক খাই তনি হিনি সাও হিংকে जोंबो रां पैसा तो नांगना हिंके रां पैसा गरै किसा फैमिली प्रॉब्लम हिंखाय मन बागै तुइ मानलिया हिंखाय तबो जों कष्ट मस्त फनो जों तुलाइखा ओंखाय तुमानि पुरो हिंके ऑपरेशन खाया नांगौ डॉक्टर साप्रोके खायका हिंके आरो न आनिमा आं बवान सुगमाया आनिमा बो आसक डाक्टियानो याका थाना हनै के आरो न आनिमा गोथां लिया आरो न बिनलां मा सखा कै मन बागै ताबुक
ani ma kathang tongprun simna ani manai bo para thangpuro pujani puro ta thanai bosoro afro no bo ang bai baksa no school ro agor lang bai baksa tongoi no school pore tongmani angkai para thangpuro angkai afro auto bai accident mani ta auto bai bike bai ani manai bike bai thang tongpuro auto phai khairi phekata angka afro accident mani ma tongprun simno bono afro hospital phonokan manai no bo angkai afro phonok mani gai nogo talangkha hospital ni no nogo talangkha gai nogo talangoi baksa okra ro khe saw para ning boro ro hangke angko bona jiro thep kan khe sa hamu doctor okhai ya thik ro lai khibene ro saw hangke ba talang thang kata nogon talangkha hangke bona ji thebi tonika hamne hin samantak phona hamia ko kamon bagai tabu bini bono bo tabu nain nangnai hangke operation khaina ni ni saw ani monai bagai ke umon tabu kusung kisa rang rok problem tongkha ke norok no kisa suba sung nango norok thani ke norok suba man khang ke kisa misa phano suba jadi sungo kai nin manani yakungle tabuk tang yakung dena yake bobo ta mongi tong abuke sabat bini yakung kono backring nukjage thangkata bahan se mileri manliya backring kota mang nukjage thangka bini yakung gota kamon tabu bonaji ro ke sawo ti kisa naigana hene ke tabu dui bosor ka nai tongkha nim nai tak phona hamia kamon bagai tabu bono hospital talang nai nai ni wansuk tongkha tai hospital talang nai to bini yakung rana te nang na bo saimeya to operation khaina nang nai no ni sauta kamon bagai tabu kisa rang rok sa problem tongkha ke mani phuru bo kosto mosto khaina sung buin thani phana sabak ro sanoi kosto mosto khai tu za zamani ke mabu tabu kathangbu tongleya hangkai ma ni bagai bo busuk sung kosto khaile kha kosto khaiso kamai ti saya kare bin bagai bo to bobo ko thang to jota borong no busabuti no to ka gai thana to musung ya ge to bo ma thang kata gani ni manai no kindara afro ke hospital lo talang le da afro to lang jak mo bo je some accident go afro to lang kha hangke o ani mani puro phono puro hangkai mano de naina ni born naina de ni tong gong ke rang to kabama nangga dong hangkang kai ba ke ma bu bele lai to thanggung ka ba ma na nai khata ka bon sa skang go wa ni ma ni bu doctor bai sajak no bini appendix ro ngjang bono operation khaine na agin simi sajak no ke ma nei ba ge nai na ni na sung mane chesta khaile tong lai mani ta rang puisa ke hota cha boro man na ni ka ni babu bu chota mata chakri to khayo to bini babu lun na mani hoite ni ke rang rok tan jago ke beton phul maya ko bele crisis ung lai ta ke tai ani manai sungbo tonggo an mani masa pore tonggo hangkai ba gamon bagai kota rang rok kisa kulok yang tongta gamon bagai no ani manu kete kisa sore rak puru rogo ka hamjaga rok thonok manliya gamon bagai tawa ani mabu amting thangata gandin amana ke oro jibi sak nai no rogo tore tu hokha ani manu tu kha jibio tu mani doctor sakata bele le deng kha engkai borok sawo norong ni soi nangnai ke bini to bisingo bohok bubuk sarok mane ko sok jak rok ni sauta ke duita ruk tam jan chaka angkai bini operation khaina nangnai bini khi bu maya ke bohok bisingo phate oi a ko bubuk sa de tam jan hin sau abo phate oi bras ngui thangka ni sau ke bini bohok no rawoi abo no khi bin nangnai hin sauta ke gani na amano no yakar kalangmani hayung no yakar kalangmani abo bo maso masuk balokha amo balok yakho o thanai ko jun maso no jun mas ni 30 tarigot go amting khata na tabo abising bisingo nin manani bo sakhane yakung sokja gate jana amting no afro na tabo no blackno loko dong thane choba chunang tongo nangoi tongo abono ang phai phano nukjak phai malia boino bujowa chu sanmalia tangge himale baksa borok to sanai hami saimon tai ang bu kising mane phai saphaina ni bu lachima sangsa law lachi kibi kiriu haingo ta kisa amal bagang saimanlia gani na amani puro ke nang choba choro sara sanka ani mani puro ang sana tongmani ke sana tongmani baksa borok ke bada khayo angkai ang bada khaiman thrutuino ani bukha sawo belai mane du khorong nang belai mane kamna ni musong maka bo hor bisingo baksa ani contact number tongnai roni bising ani contact list bo baksa borono suba so sanka kisemisa sanka ke baksa to oriya haing tongbayo ke belai serious bunaya abo to boini bepar boya bo tam wansa ko saimia angkai to sanka angke baksa borok ke to ikha phaino dikhai ka ma thibai pore sabai pore phaino dikhai ka ta
Tehaita. Hingga mun tabuk ani monai to ke thangtong ma babono tabu hamna musungu. Amun tabuk lukorok na kisah kisah coba sunai manta. Engkai nin mana di mangta mo? Ani monai ni bumu hingga kormo jeriang. Engkai nong ni para engkai bosa kawo? Sini para ambasa upunokorta. Amasok kono kana. Engkai nin sini mo kisah itu. Ani susini mongka ang no to baksa baru to sini kena ani bumu hingga susintari yang angkai ani para hingga ambasata.